Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Lisanul ladzi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Innal ladzina la yu'minuna bi ayati llahi la yahdihim wa lahum 'adzabun alim. Innama yaftaril kadzibal ladzina la yu'minuna bi ayati llahi wa ulaika humul kadzibun. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnun bil imani walakin man syaraha bil kufri sadra. Walakin man syaraha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun minallahi wa lahum 'adzabun 'adzim. Walaqad na'lamu lan teman-teman ngerti sapa ingsun. Ingsun ngerti annahu sak temene kafir Mekah. Iku yaquluna iku padha komentar sapa kafir Mekah, padha ngomong sapa kafir Mekah. Ngomongé ngomentari innama yu'allimuhu bashar. Innama yu'allimu anusine mulang hu ing Quran. Ayat Quran tegese mulang ing Quran, tuju ing Kanjeng Nabi Muhammad. Mulang Al-Qur'an ing Quran sapa basarun sapa manusa. Muhammad kuwi iso Quran mergo diulang manusa. Jare yang kafir. Wa basar iku koyidon iku tukang pandai besi, perajin besi, pandai besi Nasronion kang agama Nasrani. Karena ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya sepuluh iku sering pinarak sapa Nabi, Allah ku sapa Nabi maksudnya pinarakan sapa Nabi. Alaihi ing atase koyine Nasrani itu tukang pandai sing beragama Nasrani. Kala jauh sapa Allah Ta'ala lisanul ladzina yukhrijuna ilahi a'jamiyyun. Lisanul ladzi utawi lesane wong yukhrijuna kang padha nunjuk sapa ikilah kafir Mekah. Ilahi maring ladzi. Ayumiluna tegese padha nunjuk sapa kafir Mekah ilahi maring ladzi. Annahu ta'tamne ladzi. Iku yu'allimuhu, iku mulang sapa lagi ing Kanjeng Nabi Muhammad. Iku a'jamiyun, iku lesan sing bangsa ajam, bangsa ora Arab. Bahwa hadza utawi iki Quran, wa hadzal Quran tegese utawi iki Quran. Iku lisan Arabiyyun kang bangsa Arab, mubinun kang jelas. Zubayan tegese kang duweni jelas, wa fasahatin lan kepasihan. Pakai fadu bayane tegese kang duweni jelas wa sohaten lan kepastian. Pakai pakai mantri memenuhi standar sastra. Pakai pamo kale kaya apa yo alimu mulang gue Muhammad sapa ajam yen sapa wong ajam. Innal ladina ta'tanu ngake layu minura kang ora padha iman sapa ladina di ayatillahi kelawan pira-pira ayat Allah. Iku layak dihimu iku ora bakal nunjukno ing alladina sapa Allah. Walau nanti tetap kecuali lagi nak ada bentuk seksual limun kang larang, limun tegese kang larang. Iman nama yang tarik musne gawe-gawe al-kadziba ing kedustaan. Sapa sing gawe-gawe ing kedustaan? Sapa alladzina wong akeh layu minuna kang ora padha iman sapa alladzina bi ayatillah lan ayat-ayat Allah Al-Qur'an tegese Qur'an. Di kaulihim yaiku kelan komentar alladzina oleh komentar hadza min qaulil bashar. Hadza utawi iki Al-Qur'an min qaulil bashar iku setengah saking omongane manusa. Wa ulaika temungkon-mungkon kabeh rumya ulaika. Mereka yang menuduhkan demikian iku al-kadzibuna wong sing goro kabeh. Wa taqitu tenauqiti lan alladzina gummi. Wa ulaika gummi ditikroni lan bulan baleni. Wa innalan lan inna wa ghairihi malan lan saliyane tekrar al-inna iku jadi bongkaran nolak likali mane pengucapan kufar. Innama anta muhtar. Angin musnil te sira muhtar wong sing gawe-gawe. Man kafara billah, man desapane wong kafara ngakhiri sapa man billah iklan apa. Oleh ngakhiri mimba di iman iki saengking sause imane man. Ilaman kecuali wong ukriha kang den peksa sapa man. Den peksa alat-alat budi ing atase nglafadzno bil kufri kekelan kekafiran, kelan lafaz kekafiran. Fatalam fadho moko nglapatno sapa wong bihi bil kufri. Wa qalbu hale uti atine man kumutmainnun iku ati sing tenang bil iman iklan iman.
Waman teman mubtada syartiyatun utawa syartiyah. Wal khabaru te khabar wal awil jawab utawa jawab iku lalu ada iku dawuh lalu wa'idun sadidun. Iku lagu iku kedue wong akeh wa'idun te ancaman sadidun kan banget. Dalam nunjukno ala hadza ing atase ikilah jawab apa dawuh walakin man syaraha bil kufri. Walakin man tetapi ning wong saroha kang jembar sapa man bil kufri kelan kekafiran apane sodron apane dadane manane atine penggalihe lagu maring kekafiran fatahahu wa wasi'ahu tegese buka apa kalbu ing kekafiran wa wasi'ahu lan nganggoni apa kalbu ing kekafiran di mana tobat kelan nggo makna legowo di kelan kekafiran apa nafsu awak dhewe ne wong Fa'alaihi mongko iku tetep ingat fa'alaihi mongko iku tetep kedue wong kudu kunti kemurkaan. Minapoi sange apa. Walau lan tetep kedue ladina ada kunti siksa azimun kan kedue. Jadi kalau saya mengkono-mengkono kabeh dari kalau wa'id kese mengkono-mengkono ancaman lagu maring kufar iku bi annakum. Kelan sebab sak temne kufar. Iku istahabu seneng sapa kufar al hayat dunya ini penguripan dunya. Ikhtaru ga tegese milih sapa kufar kuwi al hayat dunya alal akhirat ngalahno ing atase penguripan akhirat wa ana wa lan sallallahu ta'ala kula ya diuran njuno sapa wa al kawal kafirina ing kaum sing kafir ulai ka temu kono kabeh wa alladzina wa toba kang wis ngecap sapa Allah ala qulubi mengatasi atine ladina wa sam'ihim lan pendengarane alladzina wa absorihim lan peninggal-peningale alladzina wa ulai ka temukon-mukon kabeh bumi ulai ka iku filuna iku sing lali kabeh amma sing perkara ora tukang sing kersane apa mabihim ing alladzina la jarma lan mesti hakon tegese mesti ana musa temel alladzina fil akhirat ing akhirat bumi alladzina wa al-khasiruna sing tuna kabeh lima sirihim korona dene alladzina ila nari maring roko al-mu'abbad dadi kan sentanggno alihim ngatasi alladzina Suma ina roba kamu kono kita temen pengiran sira ladina kedhe wong akeh hajaru kang padha hijrah saka ladina ila Madinah di mari Madinah. Mimba dimakutuni sause ento den siksa saka ladina. Au bibu tegese den siksa saka ladina. Wa ta'ala fadulan padha lelapatan saka ladina, padha nglafatno, padha ngucapno saka ladina bi kufri lan kekafiran. Wa fi qira'atin bil bina lil fa'il mimba dimafatan. Aika faru tegese metnah sapa wong kafir. Awfat tanuntas. Utawa metnah sapa kufar anak ing manusa alim imani sange iman. Suma jihadu mongkon iki padha jihad sapa ladina. Wa sabaru lan padha sabar sapa ladina ala taat ing atase taat. Inna rabbaka min ba'diha. Inna rabbaka satan pangeran sira min ba'diha sang sause fitnah ditegese sause fitnah. Iku la kufur nektine akeh nyepurane lagu maring kufar. Rahimun terake ora sibih lan kufar. Wa khabaru inna wa khabaru inna Allah yang pertama itu dalam nujono aling atas khabar apa khabaru saniyati apa khabaru inna sing kedua apa khabaru saniyati apa khabaru inna sing kedua monggo terang iki masalah wingi kula terjemah terang masalah asal iki sak paket ngeten niki dimulai saking wa idza badalna ayatan makana ayat wa wallahu a'lamu bima yunzil qalu innama anta muftar bal aktsaruhum la ya'lamun qul nazzala ruhul qudus bi rabbika bil haqqi li thabbital ladzina amanu wa hudaw wa busyra lil muslimin termasuk ciri mukjizat Al-Qur'an niku mergi berbahasa Arab. Ketika Nabi Muhammad SAW itu tiang Mekah. Mekah itu ada beberapa bahasa sing dianut. Niku termasuk yang paling populer niku suku Quraisy. Suku Quraisy terus wonten suku Tamim, suku Hudel dan beberapa suku sing ada marga, ada kasta yang tinggi. Dan Quran selalu memilih di antara kasta-kasta bahasa itu yang terbaik. Terus karena pilihan-pilihan yang terbaik, terus noto ini sesuai kopiah sesuai ini terus disebut Quran gada tingkat kefasihan, tingkat kesetaraan yang baik yang tinggi. Terus ketika orang-orang kafir Mekah nggak bisa nandingi kefasahan Quran itu terus nuduh Muhammad itu
oleh iso nulis Quran iku mergo diwarai pendeta Nasrani apa tukang pandai besi, perasi besi sing iku tiyang Romawi. Kula tak crito wagi air ini. Terus tenggene sofa, ini gunung sofa niku riyen daleme Kanjeng Nabi pinggir gunung sofa niku wonten pandai besi Nasrani. Dia orang Romawi. Ya Nabi karena tonggo wis sering dolan. Terus seringnya dolan Nabi ku dimanfaatno wong kafir, nak Kanjeng Nabi iso duwe Quran. Niku mergo diwarai tukang pandai besi sing beragama apa? Terus Quran oleh bantah, jika orang Nasrani punya kecanggihan bahasa yang kayak begitu, masa kamu yang Arab asli, yang penduduk Quraisy asli tidak bisa? Kalau memang itu tujuan kamu, bahwa Quran diajarkan oleh orang Romawi yang tidak fasih berbahasa Arab, ya silakan saja Quran tandingi dengan bahasa Quraisy yang katanya maupun kualitasnya jauh di atas Quran. Ini penting kolaborasi. Berapa kali di Quran nantang kul faktu bisuratim mimisli. Kadang itu di asri suarin mimisli. Terus orang usah 30 juz Quran buat tandingi, cukup 10 ayat, cukup 10 surat. Ternyata orang-orang kafir Mekah ngantos tak mangke sudah ada bimiso nandingi nopo Al-Quran. Nah ini yang perlu kalau aturakan. Ini rasi buat ini kalau terangkan ini. Kalau terang detail-detailnya tadi. Sekarang itu ketika era komputer itu banyak peneliti Quran yang kagum misalnya lafaz yang sama, tapi Quran milih yang muradif. Muradif itu sinonim. Beda lafaz tapi satu nopo mana. Misalnya untuk manusia itu bisa basar, bisa insan, bisa anak, bisa man, nopo man. Itu sekarang itu orang mulai ngotak-ngatik. Nak basar itu ini berhubung manusia kok kulit disebut nopo basar. Basar artinya kulit, basar kulit. Berhubung manusia itu lalinan, itu kadang disebut insan. Sangka kata nopo manusia. Soalnya dikelenak-kelenik nongol itu terus puluhan itu tidak sependapat. Pemenang yang ngomong itu rata-rata mubalik ini pulau bukan sependapat. Begini, saya pastikan siapapun yang hafal Quran terus lanyah itu tahu betul bahwa penggunaan itu murni fasohah, murni tingkat kesastraan yang tinggi. Misalnya begini, ini ada surat Mudaththir. Ini bersama ngertos nih, meskipun sampean mungkin enggak orang duit jauh, kita tidak punya jauh rasa bahasa Arab, tapi nanti sampean akan ngertos ini bahwa ini hebat betul Quran. Misalnya ya ayyuhal mudaththir diakhiri pakai roh, kum panzir warobaka farasir watiyabaka nopo fasofir warujiza fasjur wala tamnun tastaktir walirobbika fasbir. Terus faiza nukiro bin nakur fadzalika yauma idzi yaumun asir alal kafirina ghairu yasir darni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina syuhuda. Pertama ya, kalau baleni malih. Ya ayyuhal mudaththir diakhiri pakai roh ya dan berbentuk isim fa'il. Fa'anzir diakhiri pakai fi'il amar yang tapi tetap berakhir nopo roh. Wa rabbaka nopo fakabbir. Wa thiyabaka nopo fatahhir. Terus ketika dengan kesesuaian saja atau kopiah ya maksudnya kayak saja kayak kopiah. Itu Quran masih cerita tentang Walid bin Mughirah. Niki Walid bin Mughirah, mangke kula critakno detail. Niku ngangge lafaz-lafaz sing tetep bersaja. Zarni wa man khalaqtu napa wahida. Diakhiri dal faksa wahida wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina syuhuda wa ma'adtu lahu tamhida. Terus diakhiri dal malih. Terus balik tengrok malih. Sa'uslihi saqar. Ya, sa'uslihi sakok, wama adroka matakok, la tubqi wala tajar, lawahatul lil basar, alaiha tis'ata hasyar. Artinya pun nyata gitu. Kan nggak gampang membuat terakhir not itu roh semua, tapi tetap mensejarahkan satu peristiwa yang kualitasnya tetap mutu. Jadi kemana ya? Kata-kata yang bersastra, tapi ngawe urutan sejarah tetap nopo mutu. Terus kualitas maknanya juga mutu.
Kalau nu mulai alit itu apal Quran nganti saniki niku mulai belajar tafsir macam-macam itu tiap baca Quran itu mesti menemukan ilmu yang baru. Terus misalnya ngeten iki ruang tenan. Misalnya Walid bin Mughirah itu kalau nate cerita tentang mriki Mughirah niku tiang sugih, kastane kasta Quraisy. Niku impoten. Wis kowe nek ana wong Arab napa? Kalau wong Arab itu paling seneng jenis telon itu paling seneng. Niku duwe anak jenenge Walid. Dia anak namanya sini Walid. Niku Walid itu oleh musuhi Nabi entek ngamel musuhi Nabi. Suatu saat Nabi untuk ayat niku nyifati Walid itu song. Ini disebut menjadi surat Nur wala tuti kullah alafim mahi hamazim masyaim binamim manna'il lil khairi mu'tadim asif terus utulim ba'da dzalika apa yani itu sifatnya Walid itu songo diakhiri mem kabeh Walid iku wong sombong ning dindi tukang adu terus terakhir walhasil Walid disifati janimin turunan elek ngaku-ngaku bangsa napa ku. Lah niku lucune Walid niku terus badhe ayat niku turun Walid niku marani boy. Ya Umi, katakan yang benar itu siapa? Muhammad itu meskipun musuh dhuwur atau bodoh. Muhammad nyifati aku songo semua lu aku kenal. Pancen tak akoni aku tukang adu-adu, tukang gawe fitnah. Terus tukang ngene. Sing aku ora paham iku aku bangsa Quraisy. Aku iku anake Mughirah jelas wong napa Quraisy. Tapi ambek Muhammad aku dituduh mau ngaku-ngaku napa Quraisy. Padahal aku ngerti Muhammad itu orang Arab. Tapi ini mau balik ke Quran. Dengan kualitas informasi kayak begitu, plus nadanya nada tukaran itu not-notnya Quran terjaga itu kan gak gampang. Kanjeng Nabi diambak orang yang tersinggung, sing dengan emosi yang tinggi. Tapi lapatnya tetap nopo bersaja. Dan bahkan saking bersajanya ini bagi objeknya, gini ku Walid itu tetap paham. Padahal dia kafir. Itu saking tingginya bahasanya nopo Al-Quran. Dari gue, iya. Bapakmu wong sugih to, tapi yang poten. Nah, aku khawatir gak ono dinasti. Soal gue wong ngangon tak kon ngeloni. Jadi gue itu ya anaknya tukang manfaat kami. Jadi Quran mulai bakat wong selingkuh, bakat wong macam-macam, wes tetap nganggo sastra. Padahal bakat nopo selingkuh. Hasil anak nopo. Kalau awal zaman Khalid itu jadi panglima Islam terkenal. Khalid bin Nabi. Makanya kadang kumat. Jadi sing diceritakan Al-Quran ono 25 orang dibagi diambung itu Khalid bin Nabi. Mereka ya anaknya tukang Nabi. Jadi Khalid bin Walid sajane bin Roi. Tapi Roi ini hilang. Tukang angone Nabi hilang. Yang disebut itu Khalid bin Walid bin Mughirah bin Syubah bin Sofa bin Sofa. Lo itu udah gampang, udah terus nyeritakno satu peristiwa yang nyata, tapi notnya tetap nopo terjaga. Begitu juga nyeritakno akidah, misalnya qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Umur beberapa kali tiang-tiang kafir nyewa mulai Musailama al-Kadzdzab, nyewa sinten-sinten kan nandingi Quran. Ini kalau balik cerita, kadang sing disewa itu nandingi note tok. Ini wow tiang-tiang kafir Quraisy nate nyewa seorang bujangga kon nandingi Quran. Sebelum oleh nandingi artifda umat tifda wa ma adroka napa madifda kodok kowe kok kodok iku apa kok penting akhire kok ain artifda napa madifda wa ma adroka napa madifda mergo nyanyi alam nasroh laka sodro wa wadona ketika si bujangga berdungan dikan nandingi surat fit yang apa Alfil wal fil fama adroka malfil lahu kurtumun tawil wa dailuhu qasir. Kowe ro gajah iku apa? Gajah belalene durwa. Buntute napa? Cendak. Jadi lahu kurtumun tawil wa dailuhu qasir. Jadi wong kafir-kafir. Aku masih ora seneng Muhammad tapi tetap yakin nek karangane Muhammad luwih mutu timbang karangane. Wah, niku sing orang kafir mikir tenang, ngadepi Quran mikir tenang. Lah yo aku iku ngingkari Muhammad. Tapi gak iso mungkiri nek Muhammad digawa sesuatu sing aku yakin ora karangane sinten
Muhammad. Karena kalau Muhammad itu orang Arab, kita orang Arab, tentu normalnya itu bisa. Ternyata kita ada bisa nandingin apa? Quran. Nah, Quran itu terus pakai bahasa Arab Fusha yang abadi ila yaumil qiyamah. Itu bahasa tertua di dunia, itu sudah hilang semua. Kecuali Quran. Bahasa Ibrani muntek. Pun hilang saja. Sehingga Injil tertua itu ditemukan itu 400 tahun setelah Yesus Kristus. Itu sudah dianggap yang nopo tertua. Ini pun bahasa Ibrani ini pun muharraf pun rubah. Saat ini Quran tertua. Niku bareng kalian zaman Nabi Sugeng. Ini ku zaman Nabi Sugeng. Niku pun Quran ditulis kalian Zaid bin Sabit. Kalian Muawiyah dulu dari Habibah. Niku ibene kan Nabi. Di Quran mulai kaji Nabi Sugeng. Niku pun langsung nopo ditulis. Dan setiap ditulis dikonfirmasi kalian Nabi. Niku konfirmasinya detail, mengati bantah-bantah. Makanya keasliannya Quran terjaga ila yaumil ya, sekarang dijaga para hafid dan para pakar-pakar Rasul Usmani, kados ulama-ulama dengan di Rasul. Jadi kalau dijaga hanya oleh para hafid itu nanti tulisan itu enggak terjaga yang akhir. Jadi ini peringatan bagi sing hafal Quran. Andai kan Quran hanya dijaga orang hafal Quran itu tentu gak iso ngarokati sing akhir. Karena kita hanya baca misalnya fatakun, kan kita tidak tahu yang fatakun ini apa fatakun. Misalnya ala tatakun, itu ala tatakun harokan. Tapi kalau fatakun. Tapi ada lafaz-lafaz Quran yang aneh, misalnya harokat itu fathah, padahal wakof. Itu di Quran hanya pulau nasionaliti hanya ada 3. Dan itu ya hanya tiroannya Imam Asim, misalnya summa arsalna rusulana atau tatron. Itu semua Rasul Utsmani nulisnya tatron itu tidak fataten, tapi hanya fathah. Itu aneh. Sakuran kita ngomong niku, liyane iku nak tanwin iwat. Niku normale nggih normale fataten, tapi niku namung napa? Fathah. Niku terjaga sampai detail-detail gitu terjaga. Termasuk mulane nek wonten wong ada cerita napa malah balik sering ngomong huruf Al-Qur'an ku sakmene. Huruf bismillah sakmene, Fatihah sakmene harus digawe jimat. Ngomong kosong, sudah mungkin. Tidak mungkinnya ngeten iki Kulo itu yang tahu Rasul Utsmani ngeten. Ketika menghitung misalnya dengan kaidah bahasa Arab, setiap ada fiil yang ada wawunya, itu akhirnya dikasih nopo alif. Jadi kalau aturan bahasa Arab nulis dorubu itu dot ro ba wawu. Wawu itu wawu nopo? Yang setelah wawu dikasih alif. Begitu juga nulis nasoru itu ya nun sot ro wawu. Lah wong ahli nahwu yo lucu yo tukang bodoh nih asline nanti ngoten iki. Artinya tukang bodoh iki ketika ada alif alasannya ya. Kalau tidak dikasih alif itu takutnya kalau ada lafaz berikutnya itu dikira wawu ataf. Dikira wawu apa? Ataf misalnya nasoru wajidun. Itu kalau tidak ada wawu dikira nasoro wajidun. Untuk memastikan wawu itu terpisah, tidak dikira ataf, ditutup pakai alif. Supaya tidak ada potensi dianggap nopo atap. Itu permainan nahwu. Tapi anehnya nulis qalu itu ya dikasih alif. Padahal qalu wawune gandeng kok nopo? Lam. Artinya kan tidak ada potensi dikatakan atap. Paham ya? Nah, Quran itu mboten ngoten. Quran itu nganti bakat sedetail itu. Jadi misalnya Rasul Utsmani itu sampai nerangkan untuk dorobu dikasih alif, nasoru dikasih. Lucunya kalau jauh yang wawunya terpisah dan potensi dianggap atap, malah nggak boleh dikasih alif. Bayang nong wanti detail ngoten aku dikarang ditandingi bener. Mulane kula nak belajar Rasul Utsmani niku, ibu ya mbak. Mergo ilmune ruwet. Justru ruwet itu nak dipalsuane. Mulane kanca-kanca hafid sing ora ngaji Rasul Utsmani kudu ngaji ben ora nak. Cetenan ora kena dipalsu mergo ono sandi-sandi sing khusus dan itu enggak mungkin lho, sampai hafal alfiyah, sahih nakullah. Ora kan apa? Nak ra jadi ora tahu belajar Rasul napa. Jadi itu tadi banyak yang nyelayani kaidah, tapi justru itu jadi khasnya bahwa ini enggak dikarang seorang manusia. Itu kaku hati tenan. Wong kula sing alim mon sinau nganti saiki ora tau hafal. Pemenang sing ora napa
alim. Tapi ya tahu bingung orang alim macam tak tahu roh. Di sini kok enak wong orang alim macam boten nate nopo bingung. Kok ya tahu roh. Semoga semaan suwango ini buar. Lu tenang mawon deh. Padahal itu kalau ingin jaga Quran betul selain hafal itu memang harus menguasai penulisan. Karena yang rawan dipalsukan itu dimulai dari nomor penulisan. Kalau penulisannya salah, itu orang nanti seterusnya menghafal juga nomor. Itu betul-betul. Kalau nanti samangke itu berburu kitab Rasulullah mulai yang kuno sampai yang baru itu paling angel betul. Mestinya kalau dorobu, ya, dorobu, kolu, itu harusnya ada alif karena bangunnya wis gandeng. Nah gandeng kan gak ada potensi dikira apa? Mestinya sing lapat kados ja'u fa'u harus pakai alif karena bangunnya terpisah dan itu rawan dianggap napa? Tapi lucunya ning Rasul Utsmani ja'u fa'u mana enggak usah alif, enggak usah napa? Makanya kalau kemarin saya itu sudah banyak punya kitab, tapi kemarin cari kitab-kitab yang dikarang dokter-dokter Rasul Utsmani yang masih hidup sekarang, yang ngajar di Riyadh di Al-Azhar, sing urip sing hormati. Itu dia cerita. Ya cara bahasa Jawa ini, saya ini sudah dokter dan saya ini orang Arab. Tapi nggak pernah paham kenapa Rasul Utsmani demikian. Tapi dari tidak paham itu hikmahnya besar. Siapapun yang masuk Quran pasti konangan karena kalau masuk Quran pasti pakai standar bahasa Arab Fusha. Dan nanti Rasul Utsmani itu ada item-item, ada titik-titik tertentu yang tidak mengikuti. Ya, iya aturan itu. Dan itu yang menjadi ciri apa? Wah itu terus angel benar. Jadi kalau malah setuju, mbak sampean Rafa malah setuju. Sing dokter yang aku paham, cuma dia akhirnya ini tanya. Justru dari ketidakpahaman saya itu jadi ciri khas. Itu tadi logikanya kalau alif itu dipakai pemisah supaya ada dikira huruf atap. Itu normalnya kan jauh sama fa'u dikasih alif. Karena maunya terpisah rawan dikira atap. Tapi dorobu mbek nasoru wawune bisa. Dorobu mbek koru. Stop malah ngelampain. Dorobu kalian apa? Oh, lo nak nasoru kan wawune bisa. Cukup teman-teman deh. Buat ini bencaman roh, beneraman ngaji warga rokok ini jago Quran itu dibiayai tenang. Kalau diinjing itu kalian tamu saking medhir, kalau ulang Rasul Utsmani kalau cerita, Imam Kisai itu dia tuh gak paham Rasul Utsmani ngaji, dia gurunya dimaki-maki. Ini gak ada untor ini kalau saat ini dikopi mereka, kalau untor kelarang itu tidak. Pun guru kula wonten iki sak iki kok suka dengan penting jenengan mulang-mulang Rasulullah Utsmani. Jare gurune ora kana bojoku semua mak mbok perkara ora tau napa kok. Engko dikompensasi. Pokoke nanti terong wulan nggo mangan aja golek ya nggih. Waktu bojone dipakani tapi ora ono apa. Golek. Mergo guru boleh tapi belajar napa Rasulullah. Mulane kabeh ulama itu punya masalah dengan istri. Kulo ini buatan perkataan ini mentai. Mulane kulo bojo kulo mau wis ngamuk aku suarane wong lanang ra pedes kliru ora karo model karo-karemu. Soale awarane Islam suara. Kaya arane napa? Islam. Islam kok itarep semacam-macam. Kaya arane napa? Imam Sibawi yang ingkuan dan buku dina nulis. Itu bareng nang ngomah nulis buku di makam tidur. Kadang tengah-tengah nulis sujud syukur. Suwasik sujud syukur. Kadang nangis. Bariku agar kita pentek mau pasar tuku. Barang mau pasar kita pedodong ke bojo. Mereka ora ngurusi nopo. Barang mulai ruang saya kan terus ngeloni dene. Memang saya bukan bojo iki arep dikeloni Bang Siba mergo nopo? Wah, nah bojo kan ada warep-warep. Malah beneran nak lali malah nopo? Rong ngotelek kriting jaluk kelon. Bang Siba kan kuat. Di bojone kesem-sem tapi Imam Sibawi ben asik ben apa? Imam Sibawi maknane wapel. Perempuan di zaman iku darani Sibawi kok Nabi Yusuf. Sibawi artine napa apel. Dadi kulite Imam Sibawi duwe alus timbang kulite bojone. Ora kok mampu ya wong lanang muatu elek
Wes senengane kula ora tau napa kok ora jelas ngono. Wis ngono ora bojone ra gelem diancam. Wong wedok sing bojone ra gelem dikeloni dilaknati malaikat suwun. Cara bojone kula ora setuju kok. Malaikat nganggur lha opo ngurusi ngono. Dari malaikat nganggur lha opo ngurusi. Iku artinya kan malaikat itu kan supaya to ben di bojo sing gelem disengok. Ora, sing ora dilak. Malaikat nganggur. Ya saya itu syukur jadi ulama karena memang kalau ulama asik sinau gak maniak kelon. Wong kalau ulama repot. Enggak punya penghasilan dengan kelon bojo ora pati gelem. Ya adalah dalil wae. Malaikat delok. Ya malaikat nganggur. Saya yakin itu maknanya tidak Jibril, tidak Mikael. Karena malaikat itu sibuk, wah sudah sibuk. Kok? Ya itu malaikat tapi orang malaikat papan atas yang bagian ngoten-ngoten. Enggak, malaikat papan atas ono sing sujud terus ning arah, ono sing rukuk terus. Malaikat bagian ngoten niku malaikat kebanyakan. Bukan malaikat penting, malaikat. Malaikat nganggur, malaikat apa? Niku Imam Sibawi sama tak cerita ini karena ini untuk menjaga Quran nanti kelihatan bahwa Quran tidak bisa dipalsukan itu termasuk faktor-faktor ini. Bareng mulai bujune kitab diobong yang kalau bujune terus lali kitab mergo napa diobong. Dek kita punang kita obong mas ben gue eling aku. Izan tolak tuki kalau gitu gue tak pegat. Malah bunga-bunga bujune nyongkone kan malah terus. Kalau jebule malah apa? Malah apa? Ini gue Imam Sibawi. Umat rata-rata ulama itu memang punya masalah. Nabi aslinya jadi masalah cuma di Nabi. Aisyah bojone Nabi paling ayu paling menarik. Nabi yang berdua ini tahajud. Ibu Aisyah berjarak turu aplang-aplang dengar. Nya kan cara sampai mesti leren tahajud. Lho niku beda Nabi itu terus tahajud. Mulai dari Aisyah cerita, Nabi nak ngadeg, iku awakku tak delojor. Tapi rumah sampur agak diterusno salat itu tetep nopo? Salat. Nabi nak pas sujud sikilku tak kok. Kok Nabi itu nopo? Kok ngadeg tak delojor meneh. Lalu dari Aisyah, aku yakin benar Muhammad pancen Nabi, aku ora uripe. Wong kok ngono. Jadi bojo wayu praman tetep setahajud nganti sikile mlempok wis gak kebayang apa sih ra kebayang. Murah kebayang. Sebenarnya orang-orang top itu ngalamin begitu. Ngalamin apa? Nanti di bojone wong alim sing kali beri ora enak. Tapi bojone wong ra ngalim yo luwih ra enak, artinya kan malah di masa depan. Mau itane kelontok mengintimidasi ngikatno malaikat nganggur cara piye ora ono hadis ini. Tak kan dari hadis iku yo ono tenan, tapi aku kan gak tau dalil iku. Gak ora butuh kelam, dadi aku ora tau dalil iku. Tapi kiye kok sering dalil iku lha iya, iku kiye nganggur libatno malaikat. Kan sak malaikat kok malaikat mau survei urusan di sing gelem dikeloni ditungakno, sing ra gelem di Lopo malaikat kok bagian apa? Bagian ngono. Terus kalau balik-balik yang cerita Imam Kisai. Imam Kisai itu tanya, dia itu kan juniornya Imam Asim. Jadi Imam Kisai, Imam Hamzah, itu termasuk Qurra Sab'ah yang junior. Jadi yang tidak senior. Jadi dia sudah ikut kejanggalan ketika angkatan Imam Asim. Jadi kampanye nak guru dia janggal, muridnya itu janggal. Muridmu itu melak nopo. Pasti sebagian cerita ngeten ini. Waman awfa bima ahada alaihi wa. Kan diwaca alaihi, padahal dia ini alaihi tawakon. Ngoten iku model wong Quran takoki sembah kowe guruku maca ngono. Pokoke takoki tambah nemen tambah wong. Pokoke ngono. Wong iki saiki gak marang tawakon gurune sing tok. Guru cangkem elek karo sekolah ini cangkem elek. Dimaki-maki Imam Kisai. Ini blok tak ulang. Tapi mau kompen, tapi ben fokus sing mau terus. Perjanjian atau hewan maru, pokoknya bujuk selesai terus kok harus diurusi. Itu harus semangat kan apa? Wes. Alih itu normal. Itu kamu janggal satu, kue goblok. Kue janggal mau sitok, aku pirang-pirang, tapi berhubung pirang-pirang sosial gak janggal. Jebule polanya demikian. Ini dicontoh. Misalnya, salamun alaikum, ting betul. Kan tulisannya kan alaikum, salamun
alaikum. Misalnya sampean salam kan assalamu alaikum. Wes kamane mem disukun. Alaikum mem napa? Disukun. Saiki terus nak wasol. Salamun alaikumut kulun. Dan gara-gara wasol mem didum. Demak salamun alaikumut kulun. Misalnya kul idrib ar-rajula. Mesti nak maca idrib ar-rajula. Kul alhamdulillah. Lho misalnya sampean wong Arab kan kul berarti lame sukun. Alhamdulillah alif fath. Kul alhamdulillah. Tapi gara-gara wasol macane kul alhamdulillah. Berarti wawu lame sukun gara-gara wasol saiki dadi kasro. Paham ya? Alhamdulillah gara-gara wasol fathah alif ilah. Kul alhamdulillah saiki dadi kul alhamdulillah. Wah, Imam bisa dimati-mati dicontohno. Kowe janggal kok sitok goblok. Sakjane sing jagalno yo pirang-pirang. Ada artine antarane lapat diwakofno mbek diwatolo iku Terus Imam Kaisai itu mirip ceritanya Imam Sibawi. Imam Kaisai sumpah demi kehormatannya ilmu Quran saya tidak akan ketemu jenengan guru sedurunge kula ngalim kok jenengan. Iku sesuai guru Romati itu guru Imam Kaisai dimasukno termasuk qiraat Sab'ah. Jadi populer Imam Kaisai. Bahkan gurune ora termasuk qiraat Sab'ah, Imam Kaisai termasuk qiraat. Padahal tahu mati-mati guru. Imam Sibawi ingat Imam Sibawi ngaji kali Imam Khalil. Ngaji. Dene iku motone ngeten iki kula critani ben ro mujizat Quran. Sedonan tu annal akroba asad dulat atan minaz jambul. Faidan iya wa idan iya. Kemane aku nyongko nak sengatane kalau dingking akrob iku luwih lara timbang sengatane kumbang jambul napa? Faidan iya. Ternyata sing nyengat aku iku karo singking. Apa faidan iya? Jadi maksud bae ngaji ku matane keliru. Dimati-mati lho. Sudah sumpah. Guru saya tidak akan nemu izin dengan sebelumnya guru ngalim gak terus nemu. Terus mungkar Murwanto mulang dulu. Luwih populer Imam Sibawi dengan kita. Terus kemudian guru-guru ini banyak cangkemnya ilmu, nak maki-maki murid itu betul. Kalau saya kira ada pengaruh, sama nak maki-maki malah bubar tetap ngalim. Loh saya ini memang begitu. Kalau mulai cilik ini dididik bapak saya militer, guru saya militer. Kalau masalah dididik, saya sekarang kalau di rumah yang ngaji pembibitan orang alim di militer. Lalu terkenal masalah ngulang ilmu. Sampean ngajinya tadi dikerengi terus iya. Sampean nak kon ngeropi kolu, nak soru Wah, kepingin aku mlebu swarga, mlebu ngaji ngoten mawon, ngaji-ngaji ngeten enggak pokoke kepengin mlebu napa. Tapi untuk orang-orang alim itu memang harus menguasai yang kayak tadi detail-detail Rasul Utsmani karena ini yang menjaga keaslian napa. Lho niku banyak nyata. Misalnya ngeten iki, Iqra bismi rabbika. Ya, niku rumah tenan ya kados ki Fuad yang sing seneng Quran. Iqra bismi rabbika. Niku nulis bismi itu dia ana alif. Iqra bismi rabbika. Padahal maknanya ismun itu jeneng. Tapi tentang bismillah. Mboten enten apa? Kabeh sak Quran bismillahirrahmanirrahim tak mesti wonten alif itu. Mboten enten bak langsung apa? Sim. Tapi tentang ikra bismillahirrahmanirrahim wonten alif napa? Bismillahirrahmanirrahim. Nah niku riyen teliti tenan iki bodoh-bodoh ismun kok sitok ora alif sitok. Malah nek aku ati nggih sampean latihan ngapal Al-Qur'an, mesti kiai murah. Nak maca bisalismul fusuk mesti salah bisal. Kalau kulino nak normale al-ismu yo al-ismu. Jika kita baca apa? Bisal ismul fusuk badal. Padahal yang ayat itu bacane bisalis bul. Mergo alif jago ilang. Kaya ilang ning lapat napa bismi. Ya ilang meneh ning gone Iqra bismi, tapi ilange wacanane tok alif ya ono. Dadi ono sing ono alif ra kuwaca, ono sing ono alif ra kuwaca, ono sing bismun. Sing bismillah mang dari awal ndak ada napa. Zamane ngeten. Dengan pola-pola sedetail itu dan ciri khas kayak begitu, itu ora mungkin Quran disaingi ora mungkin. Sing nyanyi tak kuwati, Gus. Gamane koyo batik. Batik Solo, batik Jogja, itu nek ditulis detail itu sing nyanyi tak kuwati, nek sablon tak gampang. Mergo polane jelas. Tapi nek batik aku napa?
Kalau wong neliti sholat wong entuk, sehingga gede video-video kaku hati peneliti, because sholatnya gak serah. Jadi mulanya peneliti senang neliti Muhammadiyah PKS senang pola sholatnya jelas. Jadi kalau KNU pola sholatnya, ono sing tak begitu sholat mendem. Kalau sering, untuk peneliti tanggal pulang. Bapak saya ini peneliti. Kalau nanti sholatnya orang Muhammadiyah PKS itu jelas, tapi kalau sholatnya orang NU pusing. Ono sing kupet, ono sing biru, ono sing pelengahan, ono sing kancingane ra ben. Dia pusing. Kemudian nanti keli kalau kasing hilang di calon awak ini, ono sing dakok miringnya. Itu filosofinya kayak apa? Jadi ini tiga ono sing hilang ditutupi kumpul apa. Itu tidak ada polanya, justru itu udah khas. Maka kita kenapa polanya jadi apa? Ya orang alasan, dari pokoknya khasnya orang tertib nih. Itu kan itu benar. Waktunya sholat nggak umumnya organisasi besar, nah sholat di awal waktu jelas. Sama meneliti kiai itu. Juga orang yang tepat waktu, orang yang setengah lo, orang yang jam lo tepat. Ini tak mau menang. Makanya kalau nu tengah rutan tentang desa kulon juara kalau diundang-undang barisa tekon, ke barisa batasnya gak jelas. Ini kulon putrane bapak Varian nak sholat awal waktu jam itu tepat. Orang yang setengah awal, orang yang jam lo. Yang berundangan ke barisa, kiai ini biasa jam lo seperempat ada tekanan yang sono. Punten itu sekarang nabi batu isa. Isa jam 3, Mbak mangke mawon. Menisan bagi saya jam 3. Barisa itu undangan setengah papat di desa, mereka setengah papat di Perno. Kalau nak bermakil kalau suci. Karena bermakil kan jelas. Belum bermakil kita mau tapi jujur lagi menang. Dan itu kalau peneliti kan kalkulasi. Lalu waktu Isa itu idealnya kayak apa? Itu kalau peneliti Muhammadiyah, PKS itu terpola. Peneliti NU. Idealnya kayak. Nah kadang sing aneh-aneh malah kiai yang terkenal ngalim, ora pusing. Biasanya sing aneh-aneh kiai yang terkenal apa? Pemenang zaman cerita wali riyen. Mbak Khalil Bangkalan tak sholat. Itu sekelan blender pengimaman. Penyekali Belanda ini, tengah-tengah sholat penyekali Belanda. Dan sebelum berkata sholat, jemput gambiran dino, tentian sholat, Mbak Khalil, matur nuwun ini iwak kata, baru kayak gini. Iya kan, ganggu aku, aku pas sholat itu. Ternyata si orang nelayan itu tidak kok santri, kenapa? Dari perahu ini PKM, ditulungi Mbak Khalil pas sholat. Mbak Khalil dia tiga orang akhirnya gendul kan. Dari muridnya sing nakal kan, Mbak Khalil guru nih bahasa Adi. Dari muridnya sing nakal, wah ini bocah gandul kan. Nah itu menisan kenapa dia orang tahu? Yo orang itu lalu ibu tiga sekur dari bawah. Saya sholat dulu di airport itu biye, orang sholat kan apa? Lah nak Bapak Fadl wong alim termasuk pengarang kitab. Niku nate ngimami jemaatan niku sujudé kesuwen. Pas sujud dene asik gak barbar. Muridnya ngerti nak gurune kusuk nak sujud lali dijawab mbah ngimami tiyang hatam. Jadi pola sholatnya orang terus. Makanya ini sirinya. Kenapa orang alim gak ada mau ngimami? Wong alim ora duwe pola. Sholatnya ora duwe napa? Mbak, ngimami kan napa? Baru itu di PHK diputuskan oleh Tamir ndak usah jadi. Soalnya sholatnya ini kuat. Di bawah itu apa? Ini ngoten iki. Peneliti ra pusing, no. Ini sholat model apa lagi ya? Ini sholat model apa? Ini nalken di ngoten. Kulo nek ada cerita unik. Mbak Khalil gurunya Mbak Asyik. Jadi Mbak Asyik Masai tak pikir lebih baik. Beliau orang alim, hebat, dan tidak aneh-aneh. Nanti Gus Dur pun bener. Mereka Mbak Asyik misalnya niru aneh Mbak Khalil, niru juga. Mbak Khalil itu aneh. Dari bapak anak cerita kulon itu. Kan sanad saya misalnya saya ini ngaji. Saya punya guru namanya Jemen. Jemen itu punya guru Mbak Karim Lirboyo. Mbak Karim Lirboyo muridnya Mbak Asyik muridnya itu Mbak Khalil.
Makanya saya dengan istri saya itu hormat karena saya kalah tua. Istri saya itu cucu pondok SD Kiri. Dulu Pak Khalil ngajinya tenggurin. Ya, kemudian itu orang jangan cucu pula. Iya sangat itu aku yang ngalim aku. Orang kudu hormat orang ngalim. Yang itu mau hormat. Itu ketika ada bapak anak cerita tuh. Mbak Khalil Mangkalan ada santri yang kan kayak menek kates pohon pepaya. Namun dulu dikotok, tuh lo cocok. Lu semua nanti kuy apa? Jadi Mbak Khalil itu orang unsur jaga sih. Makanya Ki Bisri Abai Gusmus niku senengane dia nyerita anu jaga itu bahwa gedene di kepentingan anak dimaklumi, Pak. Kena anak nopo. Itu terus berian Ki Bisri nak kampanye P3 zaman dia P3 dicakal zaman dia. Saya kira terserah, mau urusan partai. Mungkin kok sampean P3 atau kok malaikat kok kayak anut kiai, ini apa anut kiai, ini ajaran ikhlas mesti suwarga. Yo pidato teng sedan para urusan partai mesti mlebu napa? Suwarga. Bantah. Kiai sing bener urusan partai nganti taruhane napa? Suwarga. Lah kan menika sing yo kayak anut kiai nyobot P3 kena ikhlas di suwarga. Maksudnya ikhlas e wis mari mlebu kok. Ora tambane ikhlas. Jadi maksudnya rahasia urusan partai ini. Kalau wong awam nyongkone urusan partai. Jadi wong awam tetap nyobot P3. Padahal niatnya itu sih urusan apa? Era santun. Jadi wong awam itu menurut tiga bentuk suatu anak kita. Padahal di sini pasti bantah muni yang penting apa? Itu Pak Khalil bilang beliau itu kiai besar terkenal wali itu. Kalau order talqinan akeh karena Bernalkin Mustafa Rukin mati, Barukin terus Sopo mati kan. Angkatan mati berumur swida kan mati bareng-bareng orang sering. Lalu kan 10 tahun ke depan sampai takut Anda, Rukin ini. Wah, berarti jauh urip entek kabeh karek aku kan gitu kalau umur-umur tua kan. Itu karena sing order talqin kata itu diparani tok kuburan. Itu yo kesusu kan bukan atau malaikat muni ngenteni bakal ngenteni ketua rombongan. Aku kesusu benalkin Mustafa. Lah kok Mustafa ngono tok. Ya sebenarnya kok anggap apa itu pangeran marah bukan atau malaikat marah bukan juga muni. Nggih Bang, kok ngenteni ketua rombongan. Sesuai orang santri ini takut. Kabeh senjiran talqin mbak ngenteni ketua nopo. Ben malaikat ngenteni kok harus jawab aku. Ben malaikat apa? Ngenteni kok sing jawab aku. Lah jenengan ditakok, ya wis mending ngenteni ketua rombongan ben sing jawab Kanjeng Nabi Muhammad. Ya akhirnya mau ben malaikat rawani, maksudnya nak sing enggak terakhir dijawab ketua rombongan kan. Ora. Cerita kok. Mergo wong iku sampe ditakoki ketua nopo rombongan iku ya manat kukularun nasib bimam. Salah malaikat wajibi di malah ndek. Jadi gue coba ingin takoki. Marah buka mana dua anak malaikat ngenteni ketua. Tapi nak mati ini bisa aku. Ketua mesti keluarga orang. Ketua mesti bisa. Jawab dia ketua. Ketua besar. Ketua besar apa? Nggak artinya bayangkan. Misalnya peneliti pola keislaman nggak wali-wali ini pusing. Kenapa? Ya sudah begitu. Itu wala-wali zaman ini cerita, sama ngambil kena orang yang kena cerita. Dulu di daerah saya itu ada kiai terkenal keramat itu Singapura Istanbul orang ini itu namanya Ki Sarbi. Ini bilang dia itu terkenal mak dongo mandi. Sehingga orang suge-suge berburu dengan tiap hari. Malah dia orang suge rata-rata sombong. Mentang-mentang suge iso ngorder kiai di sebelah sapi kebo perkara ini sing ngintin tahlil kiai dinten sapi. Warang munti hormat di sebelah sapi kiai sapi ini mau tahlilan. Itu yang kesusu Bismillahirrahmanirrahim pun ya assalamualaikum. Mereka apa tahlilan yang wong liyane. Mereka sing ngorder tahlilan. Wong sak kula mawon kadang sungi ping 3 padahal kula terkenal angel. Niku wong sak kadang ping 3. Nah, terus saya suka yang beremong. Ya, itu dan tenang-tenang, nanti sebagai sapi, tahlilan, motor apa? Bismillah, terus mirip. Saya kira tadi belum. Jadi kita ini mutawatir. Kanda nih, dia kon
mek sapi sitok sing gedene padha sing disembel kon nyancang. Kon nek wis klopo kon nyancang. Engko ditimbang bismillah wabet iki. Barang pun digawe timbangan nonton mizan. Saksi itu ancang model kuno. Terus sing sitok kan kosong timbangan. Jadi ini motor bis itu jumpat, bis tok jumpat, mau mulai bismillah par. Lah nek kita itu keral-keraman. Mergo bis tok ku jumpat ono apa? Tapi ora nganti bar, ora nganti Ar-Rahmanir-Rahim. Lah itu terus derene kita lah iya, apa bis tok wis kalah, ben apa? Sing sugih ora tutuk-tutuk. Berarti mati tenan ki napa? Wah, itu kayak ini terkenal di bidang talir, belum ada bismillah semua orang nanti. Salah sama orang keramat, arah suwi orang diur, orang diur. Cuma nak terkenal keramat itu kepenak, sidik-sidik mesti apa? Ya, sampai sini pun saya naik, dan kerjaan, bismillah, semua nanti di rumah, apa? Lah sisinya teliti ternyata ya ono riwayatnya sangi Rasulullah, cuma kita tidak pernah tahu. Ini kalau nanti cerita tengah sini, maknanya Quran itu diringkes ning Fatihah. Maknanya Fatihah diringkes ning Bismillahirrahmanirrahim. Itu 19 huruf. Bismillahirrahmanirrahim itu 19. 19 wis ringkes, iki diringkes ning ba. Ba itu wis ana agahe kaya layar, jadi tingkat sing titik. Mergo titik artine nuqtatil wujud. Bi kana makana wa biyakunu mayaku. Karena saya Allah yang ada menjadi ada dan yang bakal ada akan menjadi bakal ada kayak surga dan neraka. Nah, ngono bismillah itu jadi nuqtatil wujud. Jadi nuqtatil wujud napa? Bismillah titik ba. Jadi sentral wujud. Sebab saya akan ada apa yang ada. Mana nak nulis jimat itu kudu nganggo ba kabeh di titik-titik. Nah, dia ini di titik-titik itu ada nih. Mana zaman Nabi Sugeng nak ada dari tukang nulis, nime jopi cek jom. Mana jimat itu syaratnya nime kudu bo. Kalau Nabi cek pasti nopo. Kalau lu anak kiai, usul kiai kalau berak dukun lah roh ilmu nih. Tapi kalau alhamdulillah orang ada di nopo. Sekali kalau buka sampai tak kebal Allah. Mana kalau lu, memang kalau ilmu ramon kalau pelajar, termasuk ilmu ngoten-ngoten. Kulon kok syukur mboten seneng ngoten-ngoten. Ora seneng ngoten-ngoten kula mersuke. Ora sudah dadi ulama, ora sudah dadi napa? Wong antri perkara ditingkatno para napa? Wong kiai nodok dipetulis prospek dibagi mboten napa? Wong kanca kula sing dukun iso midak penyakit ing wedhus niku kanca kula. Wong main lihat. Mulane kudu dadi ulama suwe juga. Agak saya ngajak kelas tak kelas. Mana sudah diulama suka ya kok? Ya tapi aja cepet aku. Aku ayam aku, nak suka juga gue. Ya bisa ayam jenengan. Keperkaraan wadang Cuwino, wong Filipina, wong Singapura, jalur aneh-aneh. Tapi bayarnya lebih dhuwur. Santri sing ekor bayarnya kan. Nanti didolani tim sepak bola ing Singapura apa di kondoman. Ora didongakno salam tempel wah kayak didongakno niku musuh Indonesia pusing. Tinggal kok pulang, ora jenengan sepundi. Mulane dadi ulama bilang ngadep ngono atau. Mulane dadi dawa. Ulama bilang ngadep. Ya macam-macam wis. Paham terus nak neliti pola-pola Islam Muhammadiyah niku jek enak. Gayanya sholat ya begitu, waktunya ya begitu, tumakninahnya ya. Sholat saya mau ngotot-ngotot, ono sing main golfu terus, ono sing surate pan, semacam-macam. Sekakwati, cara peneliti itu kok. Lah Quran itu punya pola begitu, terus kemudian ada detail-detail yang paham itu hanya ahli Quran. Dan saya alhamdulillah termasuk orang yang paham. Jadi saya sensitif sekali, misalnya kemana orang kok masuk. Memalsukan lekuan Quran ini pulau ngerti. Karena itu memang sah. Misalnya yang contoh ini supaya sampean tahu. Mustahziuna atau wayadrouna itu kalau standar bahasa Arab itu kalau ada hamzah itu wadah hamzah dikei wadah jenenge nabro, jenenge apa? Nabro. Tapi tenggene Quran untuk lapat-lapat begitu, misalnya yudo, yu, nakawalal lagi nakafaru,
Iku iya, dot langsung wawu. Hamzah boten enten wadah. Ya, padahal macane mungkin dikei Hamzah tetap macane yudo diuna. Tapi wadah Hamzah boten utan apa? Nabro. Iku kula neliti teng beberapa kitab Rasul Usmani ternyata doha yudo yudo hatan maknane nyerupani. Paham ya? Doha yudohi mudohatan maknane nyerupani. Nak ngono sebagian kira apane ra usah Hamzah. Boten usah napa? Memang sebagian kira atap anak mau yudo guna, boten yudo guna tapi napa? Sebab itu yang potensi dibaca gitu, Hamzah enggak permanen. Wa fi qira'atin bila Hamzah. Nah, karena sebagian kira tanpa Hamzah, Hamzah ora doa ke inabro. Mergo nambah ke inabro jadi permanen. Padahal sebagian tanpa napa? Meneliti ngoten pakwa, orang mesti bayar. Murni seneng. Murni napa? Seneng juga kok. Ilmu itu juga tidak populer. Cara kalau pidato batas niku wong turu kabeh untuk opo wae. Ya memang resikonya ulama itu punya ilmu yang tidak populer. Tapi kalau bangga, Gusti saya tidak populer di bumi, tapi populer di langit. Jadi mengenai Kanjeng Nabi di sana didik wali-wali sing kumpul sahabat. Ono wali nak sowan wong ditutup lawang iki. Mergo bulan-bulan, wae raine wis rai gak menarik, rai ra prospek, rai gak nopo prospek. Jadi tapi rubba asin madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah la abarru. Majhulun fi ahli al-ardi ma'rufun fi ahli sama. Sebenarnya itu matku wali. Iku ragu tahu-tahutan wonge awam. Ku nomor dindi ditolak wong. Mergo gak pros. Dia gak dikenal ning gone para ahli bumi, tapi dikenal ning ahli napa? Langit. Jadi Nabi ya Umar, kowe nak ketemu wali ku sing ngono iku sampai ana salamku dan mintakan doa. Terus kalau putih ya Rasulullah carane nilai. Dia ini ku canom, raine ganteng, tapi masa ilmu niku mau. Dia itu tahu di penyakit baros, dulu mau bilang pengiran ilam mau diadirham, kecuali mau tak dirham tak koin. Sing neng katifihil Aisyah, neng gone katifihil Aisyah temri. Walhasil, niki bersama roh Turki sing saat ini sekuler niku berjasa. Iki juga bu dari kajian nanti. So nak ketemu di dekat. Padahal Rasulullah pas sugeng itu orang ini belum ada. Ini nih ngetokno nak kanjeng Nabi pancen nabi tenan. Tahu tulisannya kolam neng langit akan jumlah makhluk yang akan datang. Padahal Nabi saat itu ya belum ada, zaman Nabi Sugeng belum ada. Tenang. Era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu jadi khalifah. Tiap wonten tamu niku nak sing saking daerah Yaman, daerah Korn, daerah Al-Qur'an dibuka lagi. Sing kira-kira mirip nah, kalau Mustafa Rukin tak mirip ra dibuka pokoknya sing kira-kira napa. Ini kan buka lagi. Niku sampai akhirnya ketemu. Ketemu kalian namanya sinten Uwais. Ketika ketemu Sayyidina Umar nangis-nangis. Ya Uwais, saya doakan tidak engkau ini sahabatnya nanti. Buat pulau Dunganom menjadi yang saya. Enggak, saya doakan. Enggak mau. Terus akhirnya Umar nyetana pertune. Saya diperintah Rasulullah supaya kamu mendoakan saya. Terus dari Uwais, idan apa lu? Kalau yang perintah Rasulullah ya saya lakukan. Di Dunganom Sayyidina Umar. Berarti karena kata Sayyidina Umar, dia presiden. Yang perlu dicatat itu Umar itu presiden. Khalifah tadi. Ya Uwais, buat kamu menganggarkan waktu saya per minggu ketemu sekali atau per 1 bulan. Jadi saya buat ini pertemuan terutama dan nopo. Karena saya tidak ingin kenal khalifah juga ya, ingin kenal banyak manusia. Bon hilang. Di buat Al-Qur'an penggawean ini wangan wedhus kalian hormat ibu. Itu udah diwali. Saya ini mau jadi wali jalur kiri. Ya kepinginnya wali terkenal populer. Sing sowan bupati sampai presiden. Saya itu alhamdulillah nggak punya minat tuh. Bahwa wali burawali saya rakakan tarif. Pokoknya kepengen, ya kepengen para pangeran tapi rakakan prosedur. Enak jadi wali yang lalu wedus juga gampang. Betul bupati gubernur kakek selera. Nak sowan prosedur. Terus kiai ini komentar ini janji. Warga nak berapa itu bupati. Gus jam berapa ada di rumah ini nanti gini-gini. Mau anak diatur, mau anak ketemu ya ketemu nak diatur ketemu gak belum. Ini nak sowan bupati diatur ira belum bupati pesuan aku dapur. Ya.
Mau kayak nopo, mereka aku lama di wong awam. Nah aku ngurus KTP, aku berbuat beda ini perkara aku rakyat, ini pemimpinku. Tapi nak urusan ilmu, ini wong awam, suatu lama aku sudah aturanku, ngaku nopo. Dan ini memang begitu, semua ulama harus begitu, harus sombong begitu. Imam Malik itu nak ngurus KTP, ini urian presidennya Harun Ar-Rasyid, ini gue antri. Sampai uang kagum, sampai Imam Malik antri. Sekarang yang ngurus nopo KTP. Itu nak ngundang khalifah ya Amirul Mukminin itu pernah ngundang ya Amirul. Sampai Harun Rasyid pernah GR saya apa Imam Malik film hormat ya. Mereka antri ngurus nopo KTP. Cara sama ini ingat. Suatu saat Imam Malik tak mau calon muatok tenggal. Ini Harun Rasyid ngaji. Nah ngaji di barok keleleran Isa. Imam Malik duduk di kursi dhuwur. Harun Rasyid keleleran yang putih Isa. Harun Rasyid presiden. Saya tak Harun Rasyid. Tadi barusan dengan hormat saya kayak begitu. Sampai saya itu GR. Kalau sekarang dengan mau menghormati saya. Tapi sekarang kok pancet lagi. Maksudnya pancet lagi. Saya dibiarkan. Padahal berkali-kali Harun Rasyid ngaji menjadi barok. Tapi suatu saat Imam Malik kok hormat. Perkara yang ngurus nomor. Saya jawab Imam Malik. Iya tadi saya ngurus KTP. Sehingga saya sebagai rakyat Anda Amirul Mukminin. Tapi kalau di sini saya ngaji, saya sebagai ulama, Anda orang awam, Anda santri, jadi harus kelihatan ini bisa. Ya jadi raja dia macam khalifah tamin nama turanjin nama tu. Dulu biasa nggak tanya, saya tuh dulu kemarin pertama jadi di Rembang, bapak wafat ngurus KTP ya, jadi gerakan saya ya tahu ya antri. Ya orang apa kayak ini, aku harus ikut sebab ngerti. Ini itu pak 3 hari baru jadi, oh begini. Wah, aku belum dino seminggu mau buat nama apa. Setelah saya pulang itu sorenya diantar sama-sama. Mau aku sebut sanjang nanti aku jenengan ini KTP ini jenengan. Lu buatan kalau nggak tunggu media nih buat nama antri, mungkin buat nanti KTP itu nyamun gak ada KTP terakhirat. Jeneng gula ini mau terdaftar tengguti. Akhirnya, jadi benar kita KTP tentunya kok ada nomor hidup tengguti. Mungkin kesenangan enak. Masa depannya prospek pulau terima caman malah apa yang terseling nopo pulau daftar jadi ulama itu harus mensuasanakan suasana akhir ojo malah ulama katut urusan gak usah ulama mikir aku kiai ra dirgani usuk KTP pengenteni telu ora usah ngoten. Nek pancen kowe ulama tenan kepikiran di KTP akhirat, status nomor hidup ning swarga iku piro? Iku ana ta ora? Nek ora ono kowe itu sus. Tapi nek nomor hidup ning swarga neraka ora mbok delok. Sing pikir nomor hidup ning KTP. Terus sing goblok ora ulama. Nek ulama tenan mikir Gusti nomor hidup kula ning swarga wonten boten. Nek wonten urutan pin. Dadi ngantrine teng pintu gerbang swarga iku jelas. Iku mandi. Alhamdulillah nanti saat ini wonten camat sing pensiun begini ngaji pulau. Mereka menang. Mungkin jenenge lama antik sulit sih ngenang. Kalau kepengen tak KTP akhiratnya kepengen apa? Jadi sebetulnya kalau kita sudah ulama kalah KTP dunia, kudune ulama itu siap mendaftar KTP nomor akhir. Jika tak daftar pulau, tak usah KTP nomor. Dan itu mulai nabi, mulai lama dulu punya tradisi begitu. Misalnya ada orang yang Rasulullah untuk pulau didaftar si daerah jenengan, nanti dugi suara. Saya kan tidak hijau tak jalur nol pengiran, tapi fa'in ni ala nafsika jika suruh sujud. Kue sarai sujud itu mesti ngakeh, dan gue kan ketemu aku nih. Ya Rasulullah, semua sahabat kami seneng nabi bedino sopan nabi. Sampai nabi kurisi, gue bedino kesuani cari iku. Terus dari ibu, kenapa kamu sopan saya terus? Ini juga tidak kita angan-angan kalau ketemu jenengan ini yang terakhir, bener-bener yang terakhir. Kalau iya, jenengan nak kulo jenengan kaku itu pun jenengan tersuar. Kulo sakit mau tentang merokok ini buatan kepanggil nopo jenengan. Nanti pun ketemu jenengan tak sama-sama nopo aja jenengan. Ya tapi kan sahabatku tuh kan joining suarga. Untuk mau tentang suarga lah dibuatin ketemu jenengan. Begitu benten kau kelas. Ya bener sahabatnya. Jadi nanti rata-rata ketemu. Nanti suarga beda nopo. Bisa dengan nabi orang. Nabi senang sama aku tenang. Soben suarga miwalor. Sampai jadi aspek penyusulnya. Faulaika ma'alladina an'amallahu alaihim minan
nabi wa siddiqin wa syuhada'i wa sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sungguh para nabi itu teman terbaik. Jadi sahabat itu obsesinya itu mengurus KTP aneh. Itu banyak sekali. Sahabat misalnya saudara itu miliaran bisa ini miliaran. Ya Rasulullah saya ingin minta ganti rugi ini di bentrotan swarga begini. Jadi kanjeng Nabi yo. Saiki sumuran sing nggo terus iki nggo wong sak Kuba. Di Nabi ketika ke Masjid Kuba itu ada tanah yang sumbernya bagus namanya Biru Arif. Itu tidak ada yang kuat beli. Padahal wong masjid tanpa sarana wudu boten mung. Terus kanjeng Nabi dia pengumuman. Mayar tari minni biro rumah kalau jannah. Sebagai riwayat domin tu dalam jannah. Sopo sing kelar tuku sarana di rumah, itu sebenarnya tak tanggung suara. Biasanya tidak Utsman itu. Padahal mahal dan yang punya orang Yahudi, jadi regane dikemplang ya sana. Jadi saya tidak Utsman itu tuku swarga lewat pertama tuku biru rumah, biru apa? Jadi orang mau tuku timbo, orang sedang swarga itu tuku biru apa? Pokoknya tuku tampare tok. Kalau swarga itu elit, bayarnya jelas. Dia mau terus biasa, karena ingin punya KTP akhirat, kepenting KTP doang. Sekarang kita katut, kadang kiai ngurus SIM mentang-mentang dekat polisi, yuk di spesial, khusus. Lalu kalau ngurus SIM itu diantri, dan pulang wakil bupati. Ya ini barang ngerti nak pulang ya, diterima, tapi kayak antri. Kalau nak seluruh Pak Malik, kalau setuju, Pak Malik. Saya ini kalau ngurus KTP, akte anak saya itu ya pergi ke lurah. Di KTP anakku lagi lahir urus. Ampun jenengan jabat terus mriki santai gak aku pasti kira ya. Tapi nak ono acara ordine rasuana gak pisau tenan. Ya memang begitu, artinya proporsional. Imam Malik itu kalau ngurus KTP itu soal itu. Dan dia duduk di bawah. Ya biasa. Tapi ketika beliau jadi ulama, ya Harun Rasid yang duduk apa? Suatu saat Imam Malik diminta sama Harun Rasid. Ya Imam Malik, supaya anak saya dapat barokahnya jenengan, buat datang ke istana ngajarin anak saya. Ini ku namanya Amin, kalian sinten mulai anak itu baru. Jadi Imam Malik, al ilmu yuk ta'ala yati. Ning tinggon ilmu disoan, yuraro ilmu sing nopo. Ya murid, anak rasid anak kalian ngaji kalian sinten Imam. Itu pas ditilihi kalian Harun Rasid niku Imam Malik, kila Imam Asmu'i, guru senior niku wujud niku diconi. Cara ini kita pakai tahu ya. Cara ini anak presiden ini mencongi Imam Malik pas wudhu. Wajahnya wudhu sampai tangannya sampai kepala. Barang pas dosikir Imam Asmu'i atau Imam Malik ini bahwa Imam Malik atau Imam Asmu'i guru senior. Pas pikir Imam Malik mengubah diri. Pas dari Rasul ini. Ternyata dari Rasul apa katanya? Ya gunanya di anakku, kamu bodoh. Harusnya gue mengubah tak sikit. Saya kira boleh malah anak bupati, anak presiden hormat ulama kayak begitu. Ya ulama itu, ya waduh karpe, setelah kena diceritakan, subhanallah benar gitu, setelah kena diceritakan. Jadi kalau si sonarek, ya mungkin ini takut kalau benar kalau mungkin kalau kena diceritakan. Tapi sebetulnya dulu itu ada tradisi begitu. Umaroknya hormat karena ulamanya hormat karena tatanan bernegara. Dan ini buat ini semoga kurang apa-apa teman asik mari rakyat yang paham kalau rasakan. La jarama annahum fil akhirati humul akhsaru. Yauma ta'ti kullu nafsin ing dalam dinane teko sapa kullu nafsin sapa saben-saben awak-awakan. Oleh teko dijadilu hale madoni sapa kullu nafsin. Tahat juga tegese madoni utawa berhujjah sapa kullu nafsin an-nafsiha krana bela awak dhewe ning kullu nafsin. La yuhimuga ora dadi serius, ora nyeriusiha ing nafsiha apa wae ya nafsiha. Wa yang kiamat di dina kiamat. Waktu apalan teburone sapa kullu nafsin sapa benawan. Jadama ing piwale perkara anggar kang lakoni sapa kullu nafsin. Waduh kaya kulo nafsin mulai zamuna iku ora jenjo iki sapa kulo nafsin sean kepertian. Waduh kalan gawe contoh sapa apa masalah iki percontohan. Wae dhewean dhewe baca misalnya gawe masalah apa dhewe pernyataan iku satu desa. Iya dekornya aku Mekah. Wan muradu te dikerna sana ku andu iku penduduk Mekah.
Karena kalau apa Korea itu aminatan itu sentosa, minal ghoro di saking kira-kira penjajahan. La tuhaju ora tau den goyang apa Mekah. Mutmainatan to hale tenang. Layakta jura den butono apa ila intikali maring pindah ana saing Mekah. Lidikir krono pakai tempat apa pun to krono wedi. Ya tidak teko ing Korea polis gune Korea rubutan lan enak wajan iki khalena. Mingkuli makanan sange saben-saben panggonan. Maka kalau mau ngakhiri pokok yang biar umilah lan biro-biro mati Allah. Oleh ngakhiri kita bin Nabi sebab corona kan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faada Allah. Mau ngicipno ing Korea sapa Allah ibadah suwi ing pakaian kang iku lesu. Ini ku orang rasane dicipi lesu. Fakuk itu memakin ini paceklik sapa penduduk Mekah sepasina ing masa 7 tahun. Wal khawfi lan ketakutan. Bisaro yang Nabi kelawan pasukannya kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kabeh iku dimakan ya tahu. Dimas perkara karo kang ana sapa ngake ya tahu nek iku padha nglakoni sapa ngake. Walau jalan teman-teman teko ngake sapa Rasul minum saking ikilah penduduk Mekah ya rupane Muhammad kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada jatuh mongko padha gorono sapa penduduk Mekah duwe Rasul. Pak Abdul Mulada. Pak Abdul dalam pengalap bumi wong kabeh sapa ala siksa. Ayo cuci kelaparan waktu pulang ketakutan. Walau hal yang ngake udah liburan kabeh. Pakulu mong pamangan sira kabeh ayo mukminun mimma sing apa ro sakang ngerteni kemi sira kabeh sapa Allah halalan halal to ikan terkali suci. Waskuru lan nyukuri sira kabeh nikmat Allah ing nikmat Allah. Ing kuntum lamun ana sira kabeh ya ing Allah tak kudune nyambar sira kabeh. Inama haroman sing aran sapa Allah iku ngatasi sira kabeh Allah tak ing badang wa jamalan darat walamal lindiran daging-daging. Wa malam haram kok perkara ilang kang disembelih apa mali wae lagi krana liyane Allah iki iklan mak. Jadi kewan halal lah nek disembelih atas nama liyane Allah jadi haram. Famanit turro. Faman mongko disapane wong turro iku kepeksa sapa man. Kowe bagian kale ora lanjut wala adin orang liwati batas. Fa inna wa mongko satunda wa ta'ala wa qur'ana kanya qur'ane wa fi motor kasih